Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Marhay na aga mga ka-agraryo. Iyaon na naman po ang satuyang kape asin baretang agraryo. Tigdi po yan sa Bombo Rancho Legazpi kung sa Inda. Dakulo na naman tabi kitang istorya na maaraman dapit sa Department of Agrarian Reform and sa proyekto po Project Split kan Department of Agrarian Reform. Ngunyan, promesa ko po sa Indo kang nakaaging episode niya to na igwa na naman kita ng mga special guest digdi po sa programa. Permiyan, no? Sabi nga ni RD nung enot na episode dakulong kitang mabibisto na mga personahes under sa Department of Agrarian Reform and aside from that, our Agrarian Reform beneficiaries. Ang programang inihatod sa Indocan Department of Agrarian Reform Bicol asin kaga proyektong Split. Project Split, Diyos marhay na aga sa Indotabiga boss. Welcome na sa Kapesin Baretang Agraryo. Dahil ko na po papahalo yun pa, syempre tatawanan tapo nin pagkakataon na maipabisto ang sa tuya tabing speaker, ang sa tuyang guest. Mapalad na naman tabi kita mga ka-agraryo dahil yaon po mismo digdi sa tuyang estasyon ang sa tuya tabing mga bisita. And not, of course, ang sa tuya tabing Parpo 2, taod-taod ko na ipapabisto para maaraman po nindo kung yata siya naging Parpo tungon niyan. Siya po ay dedicated na public servant. Nagpoon siya sa iyang academic journey studying agriculture. No doubt mga agraryo, no? Nagklase siya sa Central Bicol State University of Agriculture bago niya makuha yung Bachelor of Law degree niya sa University of Nueva Cáceres. And of course, sa iyang commitment sa public service, syempre padagos yung pag-adal, padagos yung development para maipahiling yung marhay na serbisyo. Nakuha niya po ang sa iyang master's degree in public management, majoring in rural development, and of course, yung sa iyang passion na serving the communities and empowering farmers, lalo na sa function ng Department of Agrarian Reform. Ang career niya mga ka-agraryo sa public service nagpoon 1985 pa as agrarian reform technician, then sa iya pong pagiging mahigos and dedikadong serbidor, nag-advance yung sa iyang posisyon, of course. Naging Senior Agrarian Reform Program Technologist noong 1989 sa 1996, naging Municipal Agrarian Reform Officer 1996 to 2018. Talagang humakbang pataas hanggang sa naging Chief Agrarian Reform Program Officer 2018 sa 2021. And ganyan, siya na po yung Department of Agrarian Reform Provincial Office of Camarines Sur as Provincial Agrarian Reform Program Officer 2. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, kung nyata siya nakaabot sa posisyon na iyan. And padagos po ang sa iyang commitment para po ipahiling yung excellence and sustainable growth ng Department of Agrarian Reform. Kaya yaon po siya digdi sa tuyang programa. Recognize sa iya pong outstanding leadership and unwavering commitment. Siya po ay nakareceive na po kang kadakol mga ka-agraryo na mga awards sa iyang karera sa pagiging or sa pamayo kang Department of Agrarian Reform sa iyang manlain-lain na mga departamento sin opisina. Under the guidance ng DAR Camarines Sur, naging focused pa rin po siya sa pag-deliver ng innovative solution and improving yung buhay kan sa tuyang agrarian communities, most especially sa mga agrarian reform beneficiaries. Uya na, kaulayon niya to ang sa tuya tabing bisita, si Parpo 2, ka-agraryong Ricardo C. Garcia. Ka-agraryo Rick, marhay na aga. Ka-agraryo dyan, marhay na aga. Salamat sa generous na introduction.
asin maray na aga din po sa gabos na nagdadangog mga listeners kang Bumbo Radyo Legazpi. Iyon. Nadadangog sa buong region, kang Region 5. Oh, Maray na aga po sa Indogapos. yan. Actually, ka-agraryo Rick, nadadangog din kita some part of northern Samar. Kaya yung mga ararayong areas na dyan, nadadangog kita lalo na yung mga ARBs niya to. Kaya kung napapahalo yung paka-agraryo Rick, ang purpose kan sa tuyang, kapag bisita mo digdi sa tuyang Kape Asin Baretang Agraryo, is to inform everybody, lalong-lalo na po sa ginigibukan sa imong opisina. Ano-ano po pigo-orgulyo na accomplishmento po kan Department of Agrarian Reform, Camarines Sur 1, sa nakaagi pong taon para po sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries, urog na sa erawan po kan Project Split. Ka-agraryo dyan, kang nakaaging taon, ang samuya naging accomplishmento. Nagkaigwa kita ng region-wide land title distribution sa pamamayo mismo kan sa tuyang mabuot na presidente, si Bongbong Marcos. Igkonduser tabi ini ka-agraryong dyan sa Camarines Sur. Nagparesibi kita ning para sa Camarines Sur 1 alone, nagparesibi kita ning titulo sa 511 agrarian reform beneficiaries sa nagsasakop ning 718 na hektarya ning daga. Kasunod kaya, nagkaigwa din kita ng COCROM distribution. Ang COCROM po is Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Sa paagi kaya ng programa ni BBM, tigbura po ang kautangan kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiary sa land bank o sa may sadiri kandaga, nagkakantidad ng 173 million pesos. Yan po ang panduwa. Ang pantulo po para sa padagos na ikauswag ka sa tuyang mga beneficiaryong parauma, nakapag-distribute din kita last year alone ng more than 3 million na farm machineries and equipments, and nakapagpundo rin ang DAR ng inaabot na 268 million pesos sa farm to market road sa distrito kang 1, 2, and 5 kang DAR Camarines Sur 1. So ini pong farm to market roads para si mga ani kan sa tuyang mga parauma makaabot diretso sa market para da isinda maraot malapa mapamarayan sa indang kita. Then ang DAR Camarines Sur 1 din po nag-iimplementar siya ng pilot project only in DAR Camarines Sur 1. Ang project CSA Climate Smart Agriculture. Sa Espersos po yan ni Yusig Ninja Taduran saka ni Secretary Estrella. Nagkakantidad po yan ng 10 million pesos. Diyan po yan sa municipality kang Buhi saka Iriga City, Camarines Sur. Ayos. Kadakol pala ng mga proyekto ang Department of Agrarian Reform Camarines Sur. Pero gusto kong tawanan ni na atensyon ka-agraryong Rick. Napag-araman mi po kaya na igwa po kamong tagline sa Department of Agrarian Reform Camarines Sur. Ito po sa DAR Camarines Sur 1, Move as One. Ano pong po sabihin kayo ni ka-agraryong Rick? Itong tagline ta. Totoo yan, ka-agraryong dyan. Ang tagline na DAR Camarines Sur Move as One, sarong pagirumdum sa mo na magkasararo kami ng paghiro para sa pagtabangkan sa mong beneficiaryong agraryo. Sa paagi kayo ni, nabisto din ang DAR Camarines Sur 1 bilang sa magayon na pag-iriba na mas importante para mas lalo ming mapakarahay ang pag-deliver kang mga serbisyo sa paagi kan sa moyang tulong serbisyo. Iyo ang Land Tenure Security Program. Diyan iguproseso ang mga titulo kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Then, igwa din kitang agrarian justice delivery. Kung sa'yo nagkakaproblema sa tuyang mga beneficiaryong parauma, igwa sindang abogadong tatabang asin nagre-resolver kan mga conflict about agrarian reform. Then, igwa din kita ng agrarian reform beneficiaries development sustainability. Ang DAR kasi sa pamumuno ni
ni BBM, saka ni Secretary Estrella, ni RDRT Sinda, hanggang Region 5, naniniwala na maasinso lalo ang parauma kung igwa ng mga assistensang support services sa Sainda. Ka-agraryo Rick, now na ilatag mo na yung buong sabihin kayo ni pong tagline po niya to, na move as one. Katakot kayo ito, ano po saro sa pinakamagayon na storya ng triumpo na pwede nang ma-share sa mga ka-agraryo niya to sa naging epektong magayon na kayo ni pong programang ini? Salamat, ka-agraryo dyan. Ang istorya, kay Riba ko mo niyan, ang pamilya kang Orlanda na taga Patong, Pamplona. Sinda dekadang naghalat para ma-receive ang titulo nila under sa Project Speed. Dekada. Then ini pamana sa inda kan magurang nila. Maski binaranga na ang lutin nila sa Sainda, padagos pa rin ang pagkultibar nila bilang sarong pamilya. Sinda, pinapadagos din nila itong maray na himplo na winalatkan sa indang magurang. Iyo na maihiras ang sa indang biyaya sa mga kairiban nila sa Pamplona sa paagi ng paghiraskan sa indang ani sa mga kairiba sa Ini ang istorya ng pag-asinso manunungod sa reformang agraryo. Sigurado yun yung istorya nga noon ka mawawara. Di ba? Pasa-pasa na sa istorya kan mga aki, kan mga magurang, kan sa tuyang mga ka-agraryo na nagdadaog. Sigurado ako may nagdadaog sa tuyang ka-agraryong Rick na may similar story na nakaka-relate naman sa nabanggit mo. Well, taon-taon, makakasabay po niya to, may bisita kita, yung nababanggit ni ka-agraryong Rick. Pero taon-taon diyan, mga ka-agraryo, meron lang akong isa pang question kay ka-agraryong Rick na total yao na sa tuyang programa. Sa ngunyang ka-agraryong Rick, ano po ang mga nagpapadagos na nakdangpakan Department of Agrarian Reform, Camarines Sura, as in, ano sa inyo pong prioridad para po sa taong 2025? Ang Camarines Sur 1 ka-agraryong dyan, kadago sa pag-deliver ang quality service sa samuyang beneficiaryong agraryo. Sa taon 2025, mas nagdakol pa ang samuyang target under Project Speed. Sa registration, redocumentation, sa ka-distribution, gabos yan, 8,000 mahigit ang samuyang target, 8,000 hectares. Sa redocumentation, igwa kaming targeting 8,179. Samantalang sa registration and distribution ng title, igwa kami ng 8,204 hectares para sa taong 2025. Medyo dako. Bako nga ni medyo dakulo talaga ng mga proyekto ng Department of Agrarian Reform. Speaking on that, syempre napaka-importante mga ka-agraryo na madangog kayo mga storya mismo duman sa mga agrarian reform beneficiaries niya to. Nagkapira ng mga agrarian reform beneficiaries yung nakaolay tadigdi sa programang Kapeasin Baretang Agraryo na gusto ko tabing ipabisto sa Indo mga ka-agraryo. Yung enot ng nabanggit ni ka-agraryong Rick, ito yung may kinaaraman sa Orlanda family. Initially, nadangog na nito mga ka-agraryo kung ano yung istorya. Pinamana na po, dekada na nga ni po yung keyword, no? Ni ka-agraryong Rick, dekada na. Mga kasabay po niya ito, mga ka-agraryong, si ka-agraryong Maria Nenita Orlanda, 73 years old. And si ka-agraryong Jose Orlanda, 71 years old. Yaon po digdi sa tuyang programang Kapeasin Baretang Agraryo. Mga kaugmakon kasi miski may edad na sinda ka-agraryong Nenita, sin ka-agraryong Jose, makusugon pa. And yaon po, digdi mismo sa satuya tabing programa. Kaunlayon niya to 13 years na yung Orlanda siblings bago nila na-receive yung individual titles under nung mga programa ng Department of Agrarian Reform sa CARP. Located yan sa Barangay Patong, Pamplona, divided into, syempre, sa mga magturugan. Diba? Yaon po tabi yan mga kabombo. Syempre, medyo sa division ng
titles and Nundaga, syempre, pito sindang magturugang, age 62 to 73, talagang dekada na mga kaagraryo, no? Farm and sinda po tabi mga kabombo ay nagiribanan and yung mga umahan nila or yung mga dagaan nila ay talagang pinapakinabangan po tabi nila, no? Dahil ko napapalo yun kasi sinda po ang maistorya kaiyan mga kaagraryo, no? Considering na sindan sa tuyang bisitang agrarian reform beneficiaries. Kaagraryong Nanay Ninita Marhay na aga. Marhay na aga bang po sa nagdadangog sa Bombo Radio ni Gasti. Maray na aga mga ko Agrarian dyan. Agrarian dyan. Yeah. Ngunyan lang kita naghilingan ka-agraryong Ninita. No? Anyway, ka-agraryong Nanay Ninita, hapot ko lang po, no? Suma total, pero pong tituloan sa ino pong napagbaranga-bangaan na sa kabilugan pong sakop kandaga na minana pa po pala nindo sa pagkaganan po kan sa indong ama asin ina ang mga titulong ini, isay po nakapangaran. Nabaga po ang tulong titulo kandaga na pinangaran sa tulong magturuang na yun po si Felix Orlanda na iba pong sobrang sarong may kabangang hektarya asin po si Jose sobrang sarong hektarya ang tada po kaya sa 5 magturugang ako na po nagrepresenta sa ina na nasa sobrang kabangang hektarya. Okay. Ito mga ka-agraryo, yung binabanggit na niya mo ni ka-agraryo Rica Subago na dekada na, pero si ka-agraryo na Ninita ang magpapatotoo kaiyan. Ka-agraryo na Ninita, pero ang taon na po kita nga naghalak bago po nindo ma-receive po ang sa inyo pong magturugan yung mga individual po nindo nga titulo as in perang ektarya po ang kabilugang sukol kan sa inyo pong daga. Lampas pong 10 taon bagong binakamtanan titulo nini. Sa kabilugan po kang tulong hektaryang daga sa muyang ama. Ayos. Darating at darating talaga mga ka-agraryo sa point na maitatao yung titulo sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Ka-agraryong Nanay Ninita, paano po nakatabang sa Indo ang Department of Agrarian Reform, Camarines Sur 1, and paano po kamo natabangan ninda sa pag-asikaso po mismo as tagarig danay na po maitao sa Indo, sa diri na po nindo, may titulo na po tabi ka mo. Sa tabang po kang Camarines Sur 1, sa pamayo ni Parco Rex Garcia, asin po ang proyekto ni State, napadali po sa pagsukol, asin pagkursiso kan mga dokumento para po makuha niya sa Yeah. Importante po sa Indo ang dagang ini ka-agraryo nga Nanay Ninita. Partikularmente sa imo pong umahang daga. Ano-ano po ang satuyang pagtatanong asin nakuko ang produkto gikan po digdi? Yun po, ang pinakaano niya yung paroy. Ang sunod po kaya yung mga tanong na gulay sa kamaprutas. Ang mga tanong ni pong dumaan, mga new, mga prutas na iba-ibang klase kan bata, halimbawa, yung pong rambutan, may lansonis, may star apple, may Nakulong pa. padapol po, may avocado, may Yung mahal mo niyan, kamatis daig ba? Yung mapagyan kamadis na kayong ano. Pero po kalakol pa di ko lang yung mangga. Imbitahan mo na sana ako duman, tangarig maaraman kang ano pa. Kadakol po kaya lang si iba, dako kayo maiba pong bunga sila, kaya di kami nakaano, nasyado na pa. Pero ang mga gulay may pagduma, yung mga langka, ubo, kalabasa, talong, okra, upo, Gari kompleto na nindo ang bahay ko po Ka-agraryo Nanay Ninita. Araw talaga kaan mga ka-agraryo, pag natatabangan po ka Department of Agrarian Reform, may naprodukto kang kadakol. Sa kudaday na maaraman kung anong mga klase ng mga produkto. Nakulon na ka-agraryo Ninita. Yan. Sinda po ang patotoo na talagang pag natatabangan kang DAR, may nauswag po tabi mga ka-agraryo, no, yung mga produkto na pigtatanong nila. And salamat ka-agraryo Nanay Ninita, no? Kaulayo naman niya ito ang sa inyong tugang, si ka-agraryong Tatay Jose. Sabi po ka-agraryong Tatay Jose ni ka-agraryong Nanay Ninita, saro po kamo sa mga nakareceive po ng individual na titulo na nakapangaran po sa Indo. Pero pong ektarya
niya sa daga mo man, ka-agraryo mo siya. Ang sa kuya mo pong naman, sa kuya magura, sabi man pong sa rawang hektarya. May iwason man pala. May iwason man pala sa ay yung daga ni ka-agraryong Jose. Ka-agraryong Tatay Jose, ano-ano po ang pigtatanong po nindo duman sa kadagaan mo man and ano pong mga produkto so nakukuha mo man? Aroy man po sa Anong mga produkto? mga araw po kayo gulay yun man po, nagkupay pa po ako ng gulay yun. Mag-practice na ako kayo ni kang lakawon ko. Nakulo na ko laong ko lang mga daga ang bibisitahon niya ito mga ka-agraryo para mahiling ka sa mga produkto na papakinabangan ng ganyan kan sa tuwing mga ka-agraryo, mga agrarian reform beneficiaries. For sure, meron ding mga ka-agraryo sa tuwing nagdadalog na may napapakinabangan na rin sa mga daga ninda. Ka-agraryong Tatay Jose, sa mga nakaagi pong taon, ano po ang may kukonsiderot ang pinakamagabat na problema na sa inyo pong pigkahampang dahil lang po kamo, kundi subilog po nindong pamilya, asin magturugang, asin paano po nindo ito napagtarabang-tabang, tangaring malampasan? Nangyari po, pinagkasararoan din po ang mga mga problema may duman na kaya hinanap nilang po ang maray na solusyon, kaya iyo po yung nangyari, nahirakan yung dumating sa kanya, lampas man po si problema may duman. Kaya sagon niya po, nakaraos naman po kami sa awa ng mahal na Panginoon. Anong problema, ka-agraryong Tatay Jose? Yung po mga pananiming mga parol, nagkaigwa ng problema at sinano po kang kuya, baha. Kaya iyo po nga niya big problema mita, nagkaigwa po kaming mayong maray na produkto dumata, sinano po yung tubig. Nung Bagyong Christy nito, ka-agraryong Tatay Jose, grabe po pala talaga. Pag sa Bicol ka mo mga ka-agraryo, very challenging. Typhoon na fruit area po kaya ang Bicol. Dahil tamang pigahagad, pero perbi kitang pigbimisita. Kaya yaon po ang Department of Agrarian Reform para matabangan sa mga local farmers po niya, especially sa daga na piga-uumahan na ninda. And haluyo na po ninda nga pinapakinabangan. And ngunyan, may mga titulo na po and sa inda na po talaga. Ka-agraryong Tatay Jose, ano po ang dahil nindo malilingawan na legasiya po kan sa indong ama, maging po kan sa indong ina bilang paraoma na sa indo pong pigu-orgulyo na sagkod mo niyan, natatawanan po nindong onra kan mga tao, lalo na po sa indong mga lugar. At dahil po malilingawan na itinaw sa muya ng manak ang sa muya magurang, yun na po yan, dagang iya. Kaya sa ngunya po, tidak po namin salamat, mas mayo na po itong mga magurang ni. Yan man po ginara yan sa muyang pag-irom doon sa inda na kung mayo po sinda, mayo man po siguro kami naman ang indaga. Yeah. Yun ang pasalamat na dahil po nalilingawan. Well, mga ka-agraryo, tawanan ta rin pagkakataon ito pong sa tuyang mga bisita ng Agrarian Reform Beneficiaries na magtaonin mensahe, total pigururumdum ta naman po sinda. Inutod ko siguro si ka-agraryo nga Nanay Ninita. Sa ngunyan ka-agraryo Nanay Ninita na kung nabubuhay pa po sa indong ama, ano po ang sa indong mensahe, maging sa indong pong ina, na kung nabubuhay pa sinda po ngunyan. Siguro po, ang masasabi ko lang sa inyong mga buong, si mama sa si papa, dako lang itong pasalamat, dahil hindi pagpabayaan ng dagang yan para sa pamilya nila sa maabot na panahon. Sagkod mo niya, napapakinabangan pa nito. Ka-agraryong Nanay Ninita. Sige, ka-agraryong Tatay Jose naman. Ka-agraryong Tatay Jose, ano pong mensahe nindo sa indong ama, asin sa indong ina, kung sinda po nabubuhay pa niya? Ay kung sinda po sa ngunya na presente na bubuhay pa, dakula umi pong kaugmaan, pasalamat, ay ko pa po sa mong nag-advise kung ano po ang ikakaray para sa samuyang pagbuhay-buhay sa arawal daw. Since wala na si tatay or si ama po nindo and si ina po nindo, dumala lang kamo sa Department of Agrarian Reform maghapon. Kaya mga advice, di ba? Importante yan. Aram po nila yan. Iya? Yan. Yaon man permisi ka-agraryong Rick para magtao sa Indonin advice para mas mapakinabangan and mas mag-uswag pa itong sa Indong mga daga. Siguro mo yan na pagkakataon na po para
magpasalamat asin magtaunin mensahe naman sa gabos na naging parte kan sa indo pong triumpo, lalo na sa indong mga umahan. Siguro ibalik ko muna kay Ka-Agraryong Nanay Ninita para sa mga mensahe asin pasasalamat Ka-Agraryong Nanay Ninita. Ako po nagpapasalamat dito sa Diyos. Sa sunod ko yung sa po yung President Ferdinand Marcos Jr. Sa po yung Secretary Conrado Estrella III. At siyempre po sa mga tagada na nagtabang po sa kung paano mapa-anoan sa yung mga titulo, lalong-lalo na po ang Daris Street sa pamamayo po ni Parco Rex Garcia, napadali po si pagprosiso sa yung mga titulo. Yan. Si Ka-Agraryong Tatay Jose naman, baka may pasasalamatan kita Ka-Agraryong Tatay Jose. Ang nakuha kong pasalamat po, bibiro po, sa tuyang presidente, lalo na po si Secretary Estrella III. Yun lang po yan ang masasabi ko. Salamat po. Yan. And of course, headed by RD Sindak, na-enot ang nag-guest, digdi po sa Kapesin Baretang Agraryo. Balikan ta na po mo niyan, mga Ka-Agraryo, si Ka-Agraryong Rick, para naman ipabotan sa iyan kabilugang mensahe sa satuyang mga parahinan nyo, lalo na Ka-Agraryong Rick, na nakakaabot kita sa mga bulod, sa mga umahan kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Baka may mensahe ka Ka-Agraryong Rick. Inot tabi Ka-Agraryong dyan, nakulang pasalamat mi kan pagtaunin doon ni UNRA sa Department of Agrarian Reform, kay riba ang samoyang beneficiaryong agraryo sa pagpaabot kan samoyang mga programa, kan samoyang naginibuhan, asin mga gigibuhan pa noong na taon, asin sa masunod na taon. Sana po sa mga nagdadarangog, nagkaigwa ka mo ng ideya kung ano ang agrarian reform, ano ang saboyang ginikipo. Bago ko po maligawan, pasalamatan pa po si mabuot ang presidente, si Presidente Bongbong Marcos, ang samoyang mabuot na Secretary Estrella III, ang samoyang RD, si RD Sindak, asin buong Gar Bicol Region, nagpapasalamat po kami sa Indo. Sa satuya pong mga naghihinanyog, padagos po kamong mag-abang sa Facebook page, web page, kanggar, dakon kawang makukuang mga barita, asin pwede din kawang mag-apot duman. Sa buong runa po yan kang Pilipinas, pwede kawang mag-apot. Sa padagos na pag-asinso, kan sa tuyang nasyon, kasi sa tuyang mga beneficiaryo, ikurahaw ta, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari mga Ka-Agraryo, yan po si Ka-Agraryong Rick, si Ka-Agraryong Tatay Jose, si Ka-Agraryong Nanay Ninita. Sa panibagong edisyon kan sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo, hatod po niya mo ang mga storya na madadang po nindo sa likod po kan opisina, sa likod, sa luwas, sa laog kan opisina po kan Department of Agrarian Reform, makulang po sa Camarines Sur, kundi sa bilog na rehiyon kan Bicol. Ako po, ang sindog na kasabay, Ka-Agraryong John Salonga, sa Bongo Rancho de Gaspi, sa Satuya Tabig, panibagong edisyon ng Kapesin Baretang Agraryo. Ang tabayanan, ang masunod po niya itong episode, asin ang mga bisita sa programang Kapesin Baretang Agraryo. Diyos mabalos, Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo.
Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.